Mualnung zet Pathian in caan ṭha in kan sal i thil zaangfahnak liauliau ruangah a si. Cathiang kan siar ding. Korin kuat khat bung 15 cang 1 ihsin cang 4 tiang. Kuat khat Korin bung 15 cang 1 ihsin. Cuih tlunah u le nau tla, keimah Paul in nan hnenih ka rak phuan zomi, nan rak cohlan zomi le nan dinnak khal a simi Thuthang Ṭha cu nan hnenih phuan sal ka duh. Nan hnenih ka rak phuanmi thu kha nan cing ringring ih nan zumnak kha ṭhathnemnak nei lo a si lo ahcun cuih Thuthang Ṭha in rundam nan si. Ziangahtile a hmaisa bik ah keimah khal ih ka rak cohlan vemi cu nan hnenah ka rak lo pe sawng sin. Cumi cu hitin a si, Ca Thianghlim ih a sim vekin Khrih cu kan sualnak pawl ruangah a thi. An phum ih Ca Thianghlim ih a sim vekin a ni thumnak ah a tho sal. Ca Thianghlim ih sim vekin Khrih cu kan sual ruangah a thi ih Ca Thianghlim ih a sim vekin phum in a um. Ca Thianghlim ih sim vek lala in ni thum ni ah thawhter in a um a si. A thu thianghlim kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Thlacamnak kan rak nei ta pei. Pa Pathian, tuisun tla nangmah in damnak in pe ih damtein kan um ih khuavang kan hmu ih nangmah ih thu zir thei dingin hi hmunah kan ra suak khawm leh sal. Bawipa, nang kan lo ṭul, kan hnenah phuang suak awla na thu a si dan vek ih kan hmuh theinak dingah in zir in kan sungmuril nunnak taktak ih thleng ko ih thlensuak theitu Thlarau Thianghlim lawnglawng a si ruangah Thlarau Thianghlim in zir in in kaihruai hram ke ci. Kan caan kan nunnak hmuahhmuah Khrih hmin na kut ah kan lo hlan, Bawipa kan Pathian. Amen. Mizan ah ziang so kan zir kha? Bobby, ziang kan zir mizan ah? Tuini hi tlawngkai. Ei, ni li kim man maw? Yo. Ziang so kan zir kha mizan? Tisa hrin le thlarau hrin. Bobby, tisa hrin timi cu ziang a si? Okay. Lo kal lo maw? Nang a lo kal khan vun an soi rawh le. Tisa hrin timi cu. Adam sualnak ṭawmpi kan rak piannak, kan rak suahnak kha tisa hrin timi cu si. Cumi cu Pathian in a pom maw? Pom lo. Ziang ruangah tisa hrin hi Pathian in duh lo? Ring deuh in na ṭong ka thei lo. Aw, tisa hrin cu Pathian thawn maw a pehzom aw, Satan thawn? Satan thawn a pehzom awmi a si ruangah Pathian in taksa hrin men a si lo, tisa hrin timi hi Adam ih sual, sinak sual, kanmah ih kai sual, thisen kai kan rung piannak kha tisa hrin. Cumi cun khuitawk a lut thei lo. Khui ah a feh thei lo. Pathian ram ah a lut thei lo. Ziang ruangah a lut thei lo, a lian? Tisa hrin cun ziang ruang vanram ah a lut thei lo? Pathian thawn an pehzom awknak cat zo ruangah. Adam hrin cu sual kan si si. Jeremiah pan ziangah so i suh lo, li lo. Keimah ka sang cak tuk a ti. Ziang ruangah tisa hrin hin vanram, Pathian ram lut thei lo si pei? Pathian thawn an pehzom awk lo ruangah. Pathian thawn an pehzom awknak cat ruangah. Pu Zo. Pathian thawn pehzomnak um lo ruangah. Sual cu Pathian thawn um tlang thei lo ruang. Ṭha tuk kha. Nan simmi hmuahhmuah hmaan thluh ko maw? Hmaan lo um lo. Ziang ruangah tisa hrin hin Pathian ram a luah thei lo? Satan fa si ruangah tisa hrin cu sual thisen kai a si maw? Si, cu ruangah Pathian ram a luat thei lo. Pathian ram lut ding cun Pathian mizia thawn a bangrepmi mizia nei a ṭul. Minung cu sual ih a tluk tikah Pathian mizia kan nei ban nawn lo. Kan mizia ah sual ih a tluk ve tein zo mizia a lang ṭheu? Satan ih mizia a phunphun in a lang ṭheu. Phobi, ṭha tein thu na ngai ding maw kha? Cing keng ding lo. Falam ṭong na thei maw? Tlem. Aw. Ka mang a bangmi cu tu lai, mizan kha kan live thlami vun zoh ih mi pakhat in ziah sawng Mizo ṭong lamlam, Mizo ṭong ka vun telh sunmi khatluk nazi 3 lai ka simmi ah khan ka vun telhmi cu hitiate si khaw. Cu hman cu na a thei fiang lo deuh an um ruang vun telh a si. Kan Laimi thinlung hi ka mang a bang. Pathian thu an rel le a thu sawn relmi kha thupiter loin a dangdang neinganzi an rel khal le an rel tummi ngaihsak loin an minung lamlam an comment. Ai, ai ha, hnam fim, miphun fim deuh in in hmu sehla kan umdan rei ri hi. Ai ha, ai ha, in zaangfak ding maw, in hnihsuak ding si maw si, a ngaihnak kha ka thei lo. Kei cu ka ti, Laimi, Lai kokek te ka si, ka nu khal ka pa khal Laimi ziang e ti te ka si nain, Thuthang ṭha a karhzainak dingah cun zawi hnam ti dan va lak khal poi tinak ka nei lo. Zawi ṭong hman khal hi Pathian thu karhnak dingah cun poi tinak pakhat hman ka nei lo. Si ko lo sawm, Thuthang ṭha karhnak dingah cun, curuangah kawhhran ih cuvek ṭong, cuvek hla, khavek hla, khai ṭong hla tivek kannih kan kawhhran kan sak duh lo tivek hi khuasia kawhhran. Jesuh Khrih kawhhran si lo. Thungai hau kho. Cuvek kawhhran ah um a tlak lo. Kha cu hnam feeling kawhhran a si. Thungai. A pin deuh tla nan ti ding nain, aw hnam zatin le citin ṭongtin hin van lal nau ang ṭah na Kalvari an dang cuang lo e ti lai ih, amah lawngte thil fam in a um dan cu, tahṭhimnak hi tawk kawhhran ah tlan a tlangpi thu in an hmanmi cu ziang e ṭong a si ih, a tlangpi thu in maw? Asinain cumi ruang mi pakhat a ding ih, a duh le Mizo ṭong khan a sang on ke, duh le Mizo ṭong chairman a ṭuan ke. Kannih kan local tu ih kan umnak hi Hakha, Falam, Mizo kan rawi thluh. Pu Thang Rivung ah kan ti, Enga lam mi si. Ziang kawhhran kaihhruai thlacam a hruai kha len, sermon kha a si len, Enga thlir hmang. Kan thei thluh thotho, amen kan ti vualvo men. Cun Halkha kan deacon pakhat Pa Ro Hmung kan ti. Cu kha len, Halkha ṭong in, ziang kha ṭong na hman kan ti lo rengreng, pulpit ah ṭong dang hman a ngah lo ti vek kan nei lo lawlaw. Hnam tin zatin, zalen takin, tu le min Kawl ṭong an hman khal mah lawngte Kawl ṭong thei lo kan um tikah Kawl ṭong hman ahcun lek kan leh a ṭul ṭheu ih, cuti men, cu lo cu kannih tlangmi ṭong ah thei awk lomi pakhat hman a um cuang lo. Zalen takin hman ding ti fengfeng a kawhhran si ve si. Fellowship a si ahcun ka theithiam lai. Kawhhran si ve si, cumi ṭong vek, cumi hla vek kan duh lo, Kawl hla vek sak aw hlah uh, mino khal in ti vek. Ngaingai tla cun maw, kei tla poi ka ti lam. Lai mino pawl tla hi mi pakhat, hnam pakhat ṭong kan thiam khi an kut hnuai kan va um a si cuang lo. Ṭong na thiam tam pauh le neinganzi tuahnak khalah, siphuai tuahnak khalah, Thuthang ṭha thehdarhnak ding khalah, ṭong thiam lo cun a ngah lo pi, ṭong kan thei awk lo cun heti vek ih pi awk a ṭul tikah cun ti ngaihna um lo pi. Cule minung hi mak ngaingai. Hmun dang tlang dang khalah va feh awla miphun dang umnak ah na ṭongpi pakhat khat i awn uh ti, ai, cucu kan ṭong si lo cu man hman na ti cun unau nel vekin na thinlung in nel cih mai ding. Curuangah Thuthang ṭha thehdarhnak hrimhrim ahcun cui hnam ṭong e, khai hnam ṭong e ti vek kha a um ding si lo. Si ko lo maw? Nan lungkim maw? A Pathian thu lam rak buaipi lai. Ziahsa a sermon ih Kawl ṭong vek a run tel. Ziahsa Mizo ṭong khi a run tel. Ka duh le ka tel kei cu. A teltu keimah hman ka thu lo ziang. Thungai hau kho. Kan lakah kan ṭong zate thei lo, duhsaknak in pahnih khatte an rak kaih ngahmi tla a um pangah, kan ṭong cu an theih fel lo ruangah an theihmi ṭongte pahnih khat vun thlak ung ti kan vun thlak cu, A sunglawi tuk si, cumi kam hnih khat te an rak feng hman kha ziangtluk in sunglawi si lo saw. Maw kan ti fungfo men ho kho, ti ngaingai thei lo. Minung hi vun ṭuat rero uh lo maw? Kei tla kan nu hi Zangiat le Hualngo kah a si, a pa Hualngo si, a nu Zangiat a si. Kan innsang ah cun ziange ṭong cu a tlangpi tun kan hmang. Asinain a fale khal Enga ṭong a thiamter thluh. Zangiat ṭong le ṭong le te cu an thiam lo i, asinain a theih cu kan thei, kan upa bik le kei cun a theih cu kan thei nain kan ṭong thiam lo men. Pakhat hman cu vek ṭong in ṭong hlah, kha vek hmang hlah ka ti lo rengreng. A duh le Mizo ṭong in biak i bia ṭheu. A tlangpi thu cun ziange in kan bia aw nain a caan caan le duh le Mizo ṭong in bia, kei khal in ka bia, fale khal Mizo ṭong biak caan a um, kha vek ṭong hmang hlah ti ka duh lo. Ziangtile mi an sinak ve a si. Innsungsang khalah pa kan si hnu cu pai ṭong lawng hman ding. Hi innsang ka lalnak ti vek kung ko kha ziang kha ṭhansohnak um cuang lo. Fale tla hi taktak te ti cun pai hnam ṭong tla thiamter thluh ding. Pai sungkhat pawl an biak i an ṭong tein vun biak thei kha ziangtluk sunglawi. Maw, thu ngaingai ho kho, makpa mo, nu le pa thawi a biak i biak thei lemlem lo ti vek rori, fate khal biak thei lo ti vek cu si lo. Curuangah emte nan fa kha Zophei ṭong na thiamter thluh ṭul. Zoson pa, pa lawm, an thiam maw, na bia maw nangmah in? Bia lo, mah riangri na bia lo cu biak ding, mai fate hi thiamter thluh ding. Cumi aiin sermon nak i an nui phan tu a si le ka ruah dan ah a ṭongkam hman a run capoh cu si nain, a capoh dan kha borhlaw deuh le, ziangha pulpit rori in, zahmawh rawngkai vek ṭong a hmang tuk hi khi vek cu kei ka ngaih lo ti vek a si le ti ding sawn a si. A ziasa Kawl ṭong vek a run tel. A ziasa Mizo ṭong cu run tel. An thu tu duh le ka la ṭong kha la tel kei. Ka ha thei ka kha la ti kei duh le. Ka thiam sun. A duh le yes le no kha la tel kei cu. Leilung tlun hi a fate tuk zo. Mai ṭong cu thiam ding a si ko. Asinain mi ṭong thiam duh lo belbel ti maw, ṭhansonak kan phit, kan sunguai ṭhanso kan dawn aw ti thawk tinak ho kha si. Rual pawl a theih lo. A ngaingai cun Kawlram sungah ziange ti khi Falam peng vial ho kho. Unau Halkha khin in theih phah. Annih khal cu thotho. Unau Tedim tla cun ziange thei lo an tam tuk. Kannih khal in Tedim ṭong kan rak ti duh cu a hi Chin Pyine te hmanh ah hin kan ṭong hi khi a ṭul lo lutuk. Kalaymyo vun lan cun hman ngah nawn lo. Bale hman a ṭul cun a bale khal Kawlram vun lan cun khuitawk hmanh ah hmannak um cuang lo. Curuangah international level i mi kan pawl ban ding cun mi ṭong hi a tam thei bik in thiam aw. Hitawk nan um sung khalah Hindi khal nasa takin zir uh, Mirang khal nannih cu tlawng ṭha an si. Zir uh le nu hrangah tui na zirmi kha ṭhathnem um lo vekin na ruat ding nain pakhat pa te iang thawng a rak tla, a rak sual ral tuk i Thailand ram lam ah a rak vak, thawng a rak tla i khati khan vak Hong Kong na khaw ṭong phunphun a rak thiam, Thailand ṭong a thiam phah, Kawl ṭong te a phunphun a thiam phah i atu a rung piangthar i a pianthar khan khai a ṭong thiammi kha thudang ṭha simnak ah remcang tak ah cang cu. Curuah Pathian in kan umnak hmun tinkim i ta hi ṭong dangdang lak i kan um tla hi maw? Le hnu i thil ṭha, thlarau lam i thil ṭha, kanmah hmang i Pathian in a tuah duhmi a tuah theinak ding i in timtuahnak pakhat a si ti hi pom thiam sehla hadam bik. Si lo sawm a lian na lungkim lo bang. Kim ko ti men cu, kim e ti deuh lo i ko vun ti men kha cu. Le an lo hngak hmasa. Ya a lian na innsang nu. Siama te. Aw e. Oi. Ke. Tuisun tlawngkai ni li si zo. Nuam teten kan rak zo vivo ke. Ziang ruangah Jesuh Khrih hi minung i a rung can a ṭul? Ke. Jesuh Khrih hi Pathian a si maw? Kan zaten. Malten aw. Pathian paziat a um? Pakhat. Zaten. Pa hi Pathian a si maw? Fapa hi Pathian a si maw? Thlarau Thianghlim hi Pathian a si maw? Si. Pa hi Fapa a si maw? Pa hi Fapa a si maw? Thlarau Thianghlim hi Fapa a si maw? Pa hi Thlarau Thianghlim a si maw? Asinain Thlarau Thianghlim Pathian a si maw? A ṭha. Pathian pakhat ah mi paziat? Pathum. Kan zoh ding. Himi thil theih har zet a si, asinain a ṭul tukmi a si fawn. Hinah U Mawng Ba. U Mawng Ba timi pa hi sayaci a si, tlawng sayaci a si. A tlawngta pawl hrangah cun zo a si? Sayaci. A nupi hrangah pasal, pa si reuh lo, pasal male. A fale hrangah pa. Le. U Mawng Ba paziat a um? Sinak paziat a nei? Hi vek hi si ko lo maw Pathian pakhat cu? Pathian pakhat kan timi, Bible i a timi hi, hi tahṭhimnak vek hi si lo. U Mawng Ba mi pakhat a um, sayaci khal a si, pasal khal a si, pa khal a si. A nupi hrangah pasal, a fale hrangah pa, a tlawngta pawl hrangah sayaci, sinak paziat a nei? Amah cu paziat? Hi vek ciah hi si lo maw Trinity Pathian kan timi? Pu Zaw, Pu Zaw ka lo ti men i ka ai upa rori na si nan na fate hmin. Aw, Lian Lian pa, aw, nai dan ten ka ti ding, Lian Lian pa. Lian Lian pa, hi tahṭhimnak hi a hmaan maw? Khui tawk zawn te a hman lonak si ke. Ha? Zavu kan zoh ding ina. Hi tahṭhimnak ah cun ka vun sim thlang ding. Sayaci kha tlawng a feh. Inn ah zo a rak tang ding? Pa maw, pasal maw, pa maw rak tang ding? Tang ding um nawn maw? Um nawn lo, tio. Okay. Asilen misual duhdawt i leitlun i misual rundam ding i minung i rung cang kha zo si? Pa maw fapa? Fapa kha minung ah a rung cang. Fapa minung i a rung can lai ah khan pa ti kawh dingmi van ah um lai maw? Hinah cun sayaci tlawng a thlen hnu cun pa ti kawh ding le pasal ti ding kha inn ah um nawn maw? Curuah hi tahṭhimnak hi a awm ang maw? Asinain a dik maw? Cumi te ho kho, mi tahṭhimnak kho, mi thluak vek an vun ti ṭheu i a poi zet. Ka nau ka duhdawt tukmi, ka rinsan tukmi tla, himi in a koih thluk pang i zu le sa in lo fel tuk, mi duhnung tuk. Hi zirhnak dik lo in a ei ngah tikah a poi dan, a poi dan cu ke kan zoh thlang ding. Pathian pakhat a um, Pa Pathian, Fapa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian. Cu si awkah Pathian pathum a um tinak maw si? Si hlah e. Pakhat timi hi ṭongfang hman dan ah Bible ah Hebrai ṭong ah phun hnih an nei. Laimi khal in kan nei. Yakhid timi le Ekhad, Okhad, Ekhad timi. Ekhad timi cu ziang si ti len, pakhat relnak sisi pakhat sung i tampi um theimi. Innsang pakhat. Nan kohhran ah innsang ziat a um, innsang 20 kan um ho ko kan kohhran cu kan ti. Innsang 20 ah khan, innsang pakhat ah khan a duh le mipum cu pali panga te um a theih maw? Pali panga an um ruah innsang nga kan ti maw? Ti lo, innsang khat kan ti thotho. Khai innsang khat kan timi te khan minung panga um cing i ziang so innsang khat kan vun ti. A ziang bik sawhsawh duh. Sungkua. Sungkua. Sungkua pakhat ah member panga an um, pa nu an um, fate pathum an nei. Curuangah khai panga cu innsang nga tiin kan ko si lo maw? Ziang kan ti? Innsang khat kan ti. Ziang so panga um cing innsang khat an sinak? Hmun khat in um ruangah. Khatawk i ngai ta uh, innsang khat kan vun timi te khan a mipum tam le man lam maw, a sawhtum an pum khat awknak? Kan fiang maw? Banhla pum khat ti le banhla thlar khat a bang aw maw? Pum khat timi cu ziang? Khat taktak. Thlar khat ti cu an zom aw thluh nain a thlar ah pum tampi a um thei. Cucing cun thlar khat kan ti thotho. Khavek kawhnak ah khan ekhad timi a hmang. Yakhid timi cu pakhat taktak. Abraham na fapa neihsun Isak, Isak dang a um lo, Isak pakhat lawng a ummi khavek kawhnak a hmang. Cutikah kan zoh pei uh. Genesis sungah cun mipa in a nu le pa a fehsan ding i a nupi a pom ding i cuticun annih cu pum khat an si ding. Nupa hi Baibal in pum khat in ti, asinain a ngaingai mi paziat? Pahnih. Pahnih um cingin pum khat in ti. Curuangah khai nupa pum khat in tinak te khan mipum tam le mal lam maw a rel tum pum khat awknak? Curuangah mak zet a simi cu Baibal in Pathian pakhat a ti tinten a tlun ta hmang dah lo. A hnuai banhla thlar khat, innsang pakhat ti vek, nupa pum khat ti vek hi si a hman ringring. Cumi umzia cu pakhat si cing i pakhat sung i pakhat ai tam ummi thil kha si, Pathian pakhat a rak ti tinten a hman. Cumi cun na thluak khan thu na vun ruah cun na theithiam mai ding. Pakhat taktak umnak kha a rel tummi si loin Pathian pakhat ti khan kannih ruah cun Pathian pakhat a ti khin ruangangpi pakhat nei, keimah pakhat ka um vek ti khin um, a hmin ah Pa khal si thotho, Fapa khal si thotho, Thlarau Thianghlim khal si thotho, a caan le Pa vek i lang, a caan le Fapa vek, a caan le Thlarau Thianghlim vek i lang ah khan kan rak ruat. Cucu a si lo ti kha kan theih ding ka duh. A tawinak in leitlun misual duhdawtnak ruang i Fapa in petu hi zo a si? Pa. Zo in pe? Fapa. Cui Fapa cu minung ah a cang maw? Cang. Minung i a rung can theinak dingah ziang huham, ziang cahnak hmangin paiter a si? Thlarau Thianghlim. Curuangah Jesuh i rung piannak rengreng khalah hin Trinity in hna an ṭuan tlang a si. Khuitawk in Trinity in hna an ṭuan thawk. Asile himi Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim ah zo a um hmaisa bik? Zo i Pathian sinak kha sang bik? Bang aw thluh. A sang le niam um maw? Um lo. Pathian sinak ah um hmaisa le neta khal. Pa hi catuan mi a si maw? Kan zaten. Fapa teh catuan mi a si maw? A si kem, Bethlehem kha si lo maw hramthawknak? Fapa i um hramthawk. Bethlehem hlanah Jesuh a um maw? A um ti Baibal cang a um sawm. John bung 1 cang 1 in cang 2 e. Ziangtin so um? Ziang e? Becky khan rel seh, rel a cak. A thu in a um, a thu lawng in a um, amah ngai um lo. Si maw? Si lo a. Pa cu catuan mi a si, kan thei zo. Saam 90 sung khalah kan hmu. Fapa hi catuan mi a si maw? Si. Thlarau Thianghlim teh catuan mi a si maw? Si. Catuan i si um zo si maw? Si. Ziangtik tiang an um ding? Kumkhua. Curuangah Pathian sinak ah cun a niam le sang an um maw? Um hmaisa deuh le neta deuh an um maw? Um lo. Cucu si, tawinak in kan theih deuh dingah poimawh tuk. Asilen a hleice in cumi lakah Fapa Jesuh Khrih thu kan zir ding ruangah Jesuh Khrih hi a suah hlanah hna ṭuanmi a nei maw? Minung cu kan suah hlanah hna kan ṭuan thei maw? Jesuh teh? Pardon. Jesuh a suah hlanah hna ṭuan maw? Ṭuan lo. Ke, Johan bung 1 cang 3 te kha, cang 1, cang 2, cang 3. Johan bung 1, Thuthangṭha Johan bung 1, cang 1, cang 2, cang 3. A hramthok ah thu a rak um. Cuih thu cu Pathian thawn a um ih Pathian a si. A hramthok ihsin cuih thu cu Pathian thawn a um zo. Amah sung ihsin Pathian in ziang hmuahhmuah a semsuak. Semsuahmi thil hmuahhmuah sungah hin amah tel lo ih tuahmi pakhat te hman a um lo. Cang 3nak ah sersiammi hmuahhmuah amah ih siam lomi a um lo. Curuangah lei le van le sung ih thil um Pa Pathian ih sersiam lai ah khan Fapa teh tel maw? Sersiammi ah maw tel, sersiamtu ah? Thlarau Thianghlim teh sersiamnak ah rak tel maw? Baibal ah Fapa cu a lang ko, Thlarau Thianghlim ih sersiamnak ah tel timi um maw? Genesis bung 1, cang 1, cang 2. Thuzirh nan nuam nasa, tuiṭum hi. A hmaisa bik ah Pathian in lei le van tla a semsuak. Lei cu pianhmang le nei lo, thawhawngpi lawng a rak si. Thimnak in ti thukpi cu a khuh ih Pathian ih Thlarau cu tipi parah. Ah, kha. Pathian ih sersiam lai ah leilungpi kha a sersiam nain pungsanpi khal a rak nei cuang lo timi cu tlang a um ding vekin, horkuam tiva a um ding vekin a rak tuah hrih deuh lo. Hlawmpi lawng in a tuah lai ah Pathian Thlarau cu tipi tlunah a rak leng a ti. Khatawk ihsin tleu um seh ti pawl kha hnuai kan vun zoh le kan hmu. Arpi in ti a op tikah ziang a keuh? Oh, cuvekin leilungpi mawi tak ih rak keuh suaktertu cu Thlarau Thianghlim. Curuangah sersiamnak ihsin Trinity in hna an ṭuan tlang maw? Ṭuan tlang zo, rundamnak ding khalah ti kha a malten vun thai lang ta ka duhduakmi a si. Asilen ziang ruangah Jesuh Khrih hi minung ih a rung can a ṭul, Pathian rori a simi kha ziang ruangah minung ah a rung can a ṭul timi te kha kan vun zoh ding ih rundamnak sung ih kan luh vivonak dingah hi thil poimawh ngaingai a si. Thu cu ziangah rung cang? Minung ah rung cang ti Baibal ah kan hmu. Cuih thu minung ih rung cang a timi cu zo? Kan zaten Jesuh. Thu cu minung ah rung cang. Jesuh hi Pathian a si maw? Kan zaten. Baibal ah direct in Jesuh Khrih hi Pathian a sinak hi a lang maw? Cang hnih khat tal ah. Ziangkim a ti thei ti vek si loin, ziang hmuahhmuah tuah thei, thihnak nen a thosal thei ti vek si loin, Baibal rori in Fapa hi Pathian ti kawhnak a nei maw? Cucu si minung tampi in Pa Pathian sinak an pom, Fapa ih Pathian sinak hi cu an pom deuh lo. Ziangahtile Baibal ah direct in Fapa hi Pathian ti kawhnak kan hmu lo an ti. Vante hin a thei thei tuk ih a um maw? Ka thei lo ve. Na thei ko dingah. Hebru bung 1. Hebru bung 1. Himi hi Baibal ih a fiang bikmi Fapa thuhla, Pathian a sinak a tarlannak ṭha bik a si. Cang 6 ihsin cang 8 tiang, bung 1. Cang 8 te lawng kha kan siar men ke. Zo rak siar ding. Cule a Fapa thu ah Pathian in, "Nangmah cu Pathian na si ih na bawi tokham cu kumkhua in a hmun ding. Na minung pawl dingnak in na Dingnak in. Dingnak in na uk ding." Sikhalsehla Fapa thuhla ahcun nang cu Pathian na si. Pa Pathian maw, Thlarau Thianghlim maw, Fapa thu a rel kha tawk zawn te ah Fapa. Cucu ziangtin a ko? Nang cu Pathian na si a ti. Curuangah Jesuh Khrih Pathian ti rori direct ih Baibal cang ih fel tuk ih a langnak cu hitawk ah a si. A pahnihnak ah khui ah Thomas in i tham aw ti vun tham ngah khan ziangtin a ti? Ka Lal le, nang cu ka Lal le. Ai, hleng, hleng. Ziangtin a ti? Ka Lal le i rundamtu a ti e. A si deuh ke maw? Johan bung 20, cang 28, 27 in, cule Thomas in, Thomas hnenah, "Na kut zung in tham awla ka kut tla hi zohhnik, na kut suah awla ka hnak hi tham aw, zum loin um hlah, zum aw," tiah a ti. Thomas in a sang ih a hnenah, "Ka Bawipa le ka Pathian." Curuangah Jesuh Khrih Pathian a sinak hi lak ding tampi um hmanseh, direct Bible cang kan hmuhnak kha khatawk a si. Ke. Jesuh hi sersiammi maw sersiamtu? Kan zaten sersiamtu. Ke. Ziangah cui Pathian hmuh theih lo paiṭang sung ih um ringringmi Fapa cu ziang ruangah minung ih a rung can a ṭul si pei? Tisa ih sual ih kan um lai ruangah. Tisa ih sual ih kan um lai ruangah. Taksa, hi minung Adam kha sual le tluk ruangah taksa ih um ruangah taksa ih um. Taksa ih ummi kan si ruangah taksa ih Ka lo sut ding. Pathian hi ziangkim a ti thei maw? Minung ih rung cang lo in teh misual a rundam thei maw? Egypt saltannak ihsin Israel pawl a rundam maw? A runsuak maw? Tipi Sen a catter maw? Lungpi ihsin ti a suakter thei maw? Suakter thei. Ziangkim ti thei Pathian cu misual rundam ding hin minung ih a rung can ta tengteng hi a ṭul maw? Ziangah cang lo khal seh, ziangkim a ti thei maw? Ziangkim a ti thei ahcun ziang so misual rundam ding ih minung ih rung can tengteng cu a ṭul? Cumi te kha a poimawh tukmi si. Minung ih rung cang lo in van ihsin duh tawkin rundamnak a tuah thei mai lo maw si? Ziang bik so misual rundam ding ruangih minung ih rung can kherkher cu a ṭulnak? Thukam hlun ah teh saltannak in ral kut in voi tampi a mi pawl minung rung cang lo in a run thotho si. Pathian a si zia lanter duh ruangah. Asile thukam hlun ah khan lungpi a kuaiter ih ti a suahter, tipi sen a cahter pawl khan Pathian a si zia minung rung cang lo khal in a langter maw? A langter thei maw? Asile ziangah so a ṭulnak? Thisen neih a ṭul. Thisen luang loin sual ngaidamnak a um lo, tiah Bible in a ti. Pathian in thisen a nei maw? Pathian in thisen a nei maw? Nei lo. Kan zaten? Nei lo. Ziang ruangah? Oh! Cu si ahcun Pathian ṭongkam thisen suak loin sual ngaidamnak a um lo ti a si ruangah sual ngaidamnak ding cun Pathian in ziang a dil? Thisen. Cucu a kim theinak dingah amah Pathian sinak pin le thlarau ih um a si ruangah thisen a nei fawn lo. Curuangah thisen neimi minung ih a can hnu lawngah Pathian ih phutmi a famkim thei a si. A dik tuk. Nute ziang kohhran in a si? A keu ko dah, ziang ti sawn a thei? Nan pastor pa in lo zirh ṭheu maw? Gospel ih um ding na si nan. A capo mi an hau kho maw? Nan piak tla nan hrang kei. Ke, a poimawh tuk. Ka lo sut thlang ding. Zo lawng in misual a rundam thei? Kan zaten? Pathian. Pathian lawng in misual a rundam thei. Cun khat lamah misual rundam ih Pathian lungtling ko ih tuah ding cun ziang a luan a ṭul? Thisen. Pathian in len Pathian a sinak pi in thisen a nei fawn lo. Thukam hlun san ah ziang thisen a dil? Rannung. Rannung thisen an pe maw? Poimawh tuk. Rannung thisen in minung sualnak hi ziangtin a tuah thei? A khuh. Nuhau pawl. Rannung thisen khan minung sualnak hi ziangtin ha a rak tuah? A thenfai maw? A ngaidam, Pathian ih ngaidamnak dingah ngaidam ti men kha ngah lo cu, a ngaidamnak dingah thisen in tuahmi a neih ṭul cu. Sual kha ziangti vekin Jeremiah pa ziangtin a tuah? A khuh hlo. Ran thisen in si maw? A kholhfai maw khuh hlo? A kholhfai. A kholhfai maw? Fai lo. Ha? Fai lo. Ziangtin a tuah? Khawzawl lam kha engtin nge ti, ran thisen chuan mihring sualna hi engtin nge ti thei? Rei lo te chauh. A tleng. A leifai. Rei lo te chauh a dei. Ni e, rei lo te chauh chu a dei a ni. Amaherawhchu engtin nge kha sual taka kha, mihring sualna kha chu thisen chuan engti chiah nge a ti? Pathian in a ngaihdam theihna turin a hliah khuh. Rannung thisen cun minung sualnak hi a khuh cu a khuh thei nain a kholhfai thei lo. Khuiah kan hmu, Sam sungah an bawhsiatnak ngaidam ih ummi le an sualnak khuhsak ih ummi a ti. Lo sut ding, hnawm ka phiatfai ti le hnawm ka khuh a bang aw maw? Khuh timi le phiatfai cu ziang a dannak? Khuh cu um lai, a lang lo vek nain a sungah um maw? Ka tahṭhim ringring ṭheu, ka run tahṭhim sa in ngaithiam uhla. Hitawkah nauhak pakhat in ek a rak thawh pang. Nuam kan ti lo. Cutikah Jenny nun a hi vek lawmmam cu ti ke hnulnak puansian a khuh. A khuh a lang nawn lo nain a um lai ti kan theihnak te khan khaizawn kan thlen tinten kan sia le ṭha theihnak te ah tawktu um maw? Um. A kiang ih thil ei khal kan duh maw? Duh lo. Cumi kha Jenny pa in a ti ringawt cun cang thei lo a ti ih a rawt fai thluh ih tidai thawn fai tein a kholh. Cu hnuah cun a umnak zawn ih din tio ti khal kha poi tinak kan nei nawn lo. Ziang hakhai pahnih ah thil danglam um. Khuhmi le thenfaimi. Ziang e? A khuh ih khuh lawng cun a um lai ih, thenfaimi cun a um nawn lo. Ṭha tuk. Ran thisen cun a si le kha ka lo sut thlang ding. Ran thisen cun sualnak hi a kholhfai thei lo. A khuh cu rak khuh thei. Cutikah hlo cuang lo ih khuh men a si tikah zawi thinlung a dam thei lo. Pathian thinlung a dam taktak thei lo. Ziangah so rannung thisen in milai sualnak hi a kholhfai thei lo? Rannung thisen ah Adam sual a kai maw? Ziangah? Annih cu Adam ih cithlah an si ve lo. Cuih ruangah minung cu Adam cithlah kan si maw? Cu si ahcun Pathian mithmuh ah rannung thisen maw thiangfai deuh minung thisen? Minung thisen ah Adam sual a kai maw? Kai maw? Adam sual thisen kai thluhtu kan si. Rannung thisen ah a kai maw? Cu si ahcun Pathian mithmuh ah minung thisen maw rannung thisen ha fai deuh? Sim. Ziang e? Rannung a fai deuh kei cu si e, ziang ruangah annih Adam sual an ṭawm ve? Ziangahtile Adam cithlah an si lo. Nang le kei cu Adam sual kan ṭawm ruangah kan thisen hi Pathian mithmuh a bal tuk, a rim a sia tuk. Curuangah kannih thisen in raithawi a ngah lo. Adam sual a kai lo mi kha si Pathian. Asinain ngai, Adam sual thisen a kai lo rannung ah minung ai in thisen thianghlim an nei sawn Pathian hmaiah. Asinain ziangah so kan sualnak hi a kholhfai thei lo ih a khuh lawng khuh thei? Tu cutin ka vun lo sut thlang ding. Rannung thisen ai in, minung thisen ai in Pathian mithmuh ah rannung thisen a thianghlim sawn. Ziangahtile annih ah Adam sual a kai lo, nang le kei cu Adam sual ṭawmpi in kan thisen ah in ciah zo ruangah a si. Cun khatlam ah hitin ka lo sut sal ding, ṭha tein khua ruat uhla, minung thisen maw man khung deuh, rannung thisen? Minung thisen. Ai. Ziangah so a man khun sawn theinak ding? Ramsa cu thlarau an nei lo, minung cu thlarau neimi kan si ruangah a man khung sawn ti ahcun rannung thisen ai in a let in minung thisen a man khung. Asinain thianfainak zawng ahcun Pathian mithmuh ah Adam sual kai zomi kan si ruangah kannih thisen ai in rannung thisen kha a thiangfai sawn daih lala fawn. Curuangah Pathian in thukam hlun san ah minung thisen ih raithawi hi a duh in a duh lo lawlaw. Ziangahtile minung thisen thawi hai sehla rimhmui si loin rimsia ten um ah a cang ding. Ziangahtile sual thisen kai si ruangah rannung thisen in rai an rak thawi ih an sualnak hi an duh dan tiah cun thukam hlun minung pawl hin an sualnak hi ziangtin um sehla an duh? Aw, fai viarver sehla, thinlung ṭhukṭhunnak um lo ih, zalen tak ih phurun awk ding um lo ih, ralṭha zet ih Pathian naih hi an rak duh tuk. Asinain rannung thisen raithawinak hi an hmanmi in len a tifai thei lo ih, a khuh lawng a khuh tikah Pathian thinlung a dam taktak thei lo timi khi an hmuh tinten ek khuhmi kiang ka um cun a lang lo nain ka sia le ṭha theihnak a dam taktak thei lo, a clear thei lo vekin anmai sia le ṭha theihnak khal a clear thei lo, Pathian thinlung khal a dam taktak thei lo. Ziangahtile a sungah an sualnak a um ringring, a khuh men lawng khuh ruangah Pathian a lungkim thei dah lo. Cu si ahcun Pathian khal in a duhmi cu ziang, sual kha khuh men si loin then fai rori a duh. Cumi ding cun rannung in an tlin lo. Ke. Cucu si. Cu si ahcun kan sualnak thenfai ding cun ziang a ṭul? Rannung cun thisen an nei maw? Adam sual a kai maw? Kai lo. Asinain thlarau an neih lo ruangah thlarau nei lomi thisen cu thlarau neimi minung ai in a niam maw sang? A niam tuk fawn. Minung ih thisen hman ding ti len thlarau kan nei ko, thisen kha kan nei nain Adam sual kan kai lala tikah Pathian hrangah rimsia a si. A duh in a duh lo. Cu si ahcun ziang a ṭul, kan sual khuh men lo ih thenfai ding cun thisen thianghlim, Adam ih sual kai miah lo thisen sisi, thlarau nei thotho si ih thisen kha a ṭul ta. Cumi ding cun rannung lak khalah leilung tlun minung zo lak hmanah hmuh ding a um lo. Kan fiang maw? Curuangah thisen nei thotho si, thlarau nei ve thotho si, Adam ih sual le kai cuang lo mi kha cu hawl a ṭul thlang ta. Cumi ding cun lei le vanah rannung lakah a vun hawl, Adam sual thisen an kai lo rannung in a dik, asinain thlarau an nei lo lala tikah an dinhmun a niam tuk. An sual kholhfai ṭulmi le thlarau nei kan rak sisi. Milai lakah zotal an um kei maw run zoh tikah thlarau kan nei, thisen khal kan nei ko. Asinain milai ah Adam sual thisen kai lo le zohman kan um fawn lo tikah cun Pathian hrangah diriam ko ih raithawi theinak ding rannung le minung lakah hmuh ding a um lo. Kan fiang maw? Fiang thei maw? Fiang cu nan ti, lo sut le te nan thei nawn ke mi ziang lehlam. Kha. Cutikah ziang a ṭul thlang, Pathian lungthin diriam curco ko ih tirehtu ding le kan sual hmuahhmuah kholhfai theitu ding cun thlarau neimi sisi, thisen nei thotho si, Adam sual kai lomi rori kha a ṭul thlang ta. Cumi ciah lawngah Pathian ih phutmi a kim thei a si. Cumi ding cun khuitawk ramah a um pei? Leilung tlunah a um maw? Um lo. Vancungmi vun tawk lala seh, thlarau in an um. An thianghlim tuk nain thisen an nei lo lala tikah vancungmi lakah le hman ding tlak um lo lala fawn. Ramsa lakah, minung lakah pakhat hman hmuh ding a um nawn lo. Curuangah si Isaiah sungah ziang a ti? Dilsaktu hrimhrim khal an um lo ti a theih tikah a mang a bang tuk ih amai ban thacak in rundamnak cu a run tuah a si a ti kha. Cutikah kan zoh pei. Ziang a ṭul thlang ti si le amah Pathian a cangvai a ṭul thlang. Cumi ding cun amah Pathian pureng kha thisen a nei vemi, taksa nei, thisen nei, thlarau nei, minung vek ciahciah ih rung cang si, Adam sual le kai cuang si lo ih a rung can a ṭul ta si. Kan fiang maw? Kan fiang maw? Hi lamah kan zoh pei. Ziang a ṭul? Kan fiang nan ti kha ka vun lo sut. Ziang maw ṭul cu? Pathian diriam ko ih, Pathian lungduh diriam ko ih, a thinlai muril diriamter ko ih raithawi thei ding cun ziang a ṭul? Sual tel lo thisen, thlarau nei thotho si, si lo maw? Taksa thisen nei si, Adam sual kai si lo, thlarau nei si kha a ṭul. Vancungmi vun zoh seh, thlarau in an um, an thianghlim tuk nain thisen an nei lo. Thisen suak lo in le sual ngaidamnak a um fawn lo. Rannung vun zoh sehla thisen thiang an nei, Adam sual cu an kai lo nain thlarau nei lo menmi an si tikah an dinhmun a niam maw sang? A niam tuk. An tlen dingmi, sual kholhfai dingmi le thlarau nei kan rak si laklawh fawn. Anmah bangin thlarau nei lo lawlaw cu sehla cu kan level a hrawng ding. Minung lakah vun hawl lala sehla thlarau kan nei, thisen kha kan nei nain minung hmuahhmuah le Adam sual thisen kai lo le kan rak um fawn lo. Curuangah a zote zote hman Pathian lungkim curco ko ih kan sual ruangih Pathian lungkimter ko ih raithawi theitu ding pakhat hman an um lo. Cumi ciah cun ziang a ṭul? Pathian Fapa kha ziang ih rung can? Minung ih a rung can a ṭulnak cu cu ciah cu a si. Cutikah Jesuh Khrih cu hmuh thei lo thlarau ih Pathian dinhmun ih rak um ringringmi kha tu ahcun minung ah a rung cang ih taksa, thinlung le thlarau a nei ve maw? Nei, kanmah vek ciahciah in a nei. Sinain kannih thawi kan danglamnak cu ziang a si ti len Adam sual a pianpi ve lo. Curuangah kan zoh pei, rannung thisen cun minung sualnak hi a ziang lawng a tuah thei? A khuh lawng a khuh thei lai ah Khrih thisen cun ziangtin a tuah? John kuat khat bung 1 cang 7 kan cawng ding, i rak cawng ta uh. A Fapa Jesuh Khrih thisen in kan sual hmuahhmuah in kholhfai sak a si. A Fapa Jesuh Khrih thisen in kan sual ziang a ti? Hmuah. Ziangzat? Ziangzat? Hmuahhmuah a zaten in ziangsak? Kholhfai le khuh hi ziang a dannak? Khuh cu um lai. Khuh cu a la um. Kholhfai, tlengfai timi cu um nawn lo verver ih phiat thluh a si. Na thinlung ah na sual a kholh a si lo. Khuitawk ah in kholhsak? Pa Pathian hmaika a si. Curuangah kan theih ding ka duhmi cu, himi hi poimawh tuk. Jesuh Khrih minung ih rung can a ṭulnak cu Pathian ih phutmi raithawinak a kim theinak dingah Jesuh Khrih minung rung cang lo in himi a kim thei lo. A pahnihnak ah ziang ruangah minung ih rung can a ṭul? Jesuh Khrih minung ih a rung can a ṭulnak san hi ziang ruangah? Rundam kan si theinak dingah. Na a famkim zo, Pathian phutmi raithawinak ding a kim theinak dingah a pahnihnak ah Ha? Pathian a thi thei maw? Kan zaten Bible in sual man cu thihnak a ti. Cui sual man thihnak a cem theinak dingah cun thi thei lo Pathian kha ziang i can a ṭul? Thi thei minung i can a ṭul maw? Ṭul. A thih ta lo le sual man thihnak a cem thei lo. Cu kha nan thiam dan ngan mai uh. A ti sikin kan rak zoh leh ding. Ṭha. Pathum tiang lawngte kan vun zoh ke, thudang ah kan feh ding. A pahnihnak cun sual man thihnak a cem theinak dingah pathumnak ah ziang ruangah Pathian le Pathian le milai karlak ih palai si dingah Timote kuat khat bung 2 cang 5 kan rak cawng ta pei. Pathian pakhat a um ih Pathian le milai karlak ah remnak tuahtu palai pakhat a um. Cumi cu minung Khrih a si. Pathian le milai karlak ih Pathian le minung karlak ah pehzom awktu dingah. Cucu si, pehzom awtertu dingah a dik. Ziangah so kha kha palai cu a ṭulnak? Ziah so pehzom cu kan ṭul? Rem aw thei dingin. Ziah so rem awk cu kan ṭul? Aw, sual ruangah Pathian le minung karlak ah ral awknak a thleng maw? Thleng. Cumi rem awtertu dingah remnak palai kan lakah a um a ṭul. Cumi ding cu lei le van ah Pathian duhtling zohman an um lo. A tling umsun cu Fapa Jesuh Khrih lawnglawng a si. Curuangah Mary kha kan remnak palai si lo. Puithiam kha, bishop kha kan remnak palai si lo. Kan remnak palai cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Pathian thawi kan karlak ah midang remnak tuah theitu palai dang an um nawn lo. Thukam hlun ah cun zo pawl in rak tuah? Puithiam pawl in. Tuini ah cun Pathian in minung puithiam a duh nawn lo. Ziang ruah minung puithiam a duh nawn lo? Bible kan lei zo ruangah e. Na lei hlan te. Ziang ruangah minung puithiam ṭuan a duh nawn lo Pathian in? Ziang e? Sual an nei ruangah. Minung puithiam cu famkim lo, sual nei ve an si ruangah. Cu lo te. Cu lo te, kan puithiam Jesuh Khrih a um zo ruangah, a dik tuk. Jesuh Khrih kan puithiam a um zo ruangah Pathian in puithiam dang a duh nawn lo. Ziang an feng lo mi? Bible in sut e, a ṭha rak sut aw, nan theih lonak um le maw? Cun thukam hlun san ah ngai ta uh, Israel pawl kaihruaitu dingah Pathian mi pathum retmi a nei. Siangpahrang, puithiam, cun te profet, ṭha lutuk kha. Juliet, puithiam cun ziang an ṭuan? Ziang e? Hei ring deuh in ei. Ti zurzo tlangval biak khan si lon, ti ko kon beo. Rai an thawi, ṭha tuk. Jenny, puithiam cu zo hmai ah an ding? Zo aiawh in? Minung aiawh in Pathian hmai an ding a si maw? Si. Ke, Bala, profet teh zo hmai ah an ding? Khui Lal Neh Thang kha rat lo. A sungkuan um maw? Si ngai. Lo ve. Hlimpui e. Aw. Ai tina. Zing aṭang in chuak a. Aw. Enge de hna thawk emi? Damdawi inn ah kal an ti a. Amah maw? Menge mi a kalpui? Cerbawi ka vun sut ke, ka sut dah lo em mai, hmaisa bik ah ka to i sut dah lo ti vui deuh in ka thei ka vun sut. Profet pawl cu zo hmai ah an ding? Pathian hmai. Pathian hmai ah. Pui, profet pawl kha zo hmai ah an ding? Pathian hmai ah. Minung hmai ah. Minung hmai le Pathian hmai ah. Tuam nasa pakhat ka ti ṭhen kha le pakhat ti tuk khi si. Thluak hmang thiam law law a ṭha. Ke, keimah ka run sim ding. Thukam hlun puithiam pawl hi mipi aiawh in Pathian hmai ah puithiam pawl cu an ding. Ziang ruangah mipi in anmahte Pathian ton theinak an nei lo. Pathian va naih pohpoh an thih ding ruangah an aiawh ih Pathian tonsaktu dingah Pathian in puithiam a ruat. Cui puithiam pawl cun mipi anmahte va feh loin an zate aiawh in Pathian hmaiah dingin mipi aiawh in Pathian hmai va ding. Profet an si len Pathian in mipi hnen ih theihter a duhmi thu a um. Cumi kha thukam hlun san ahcun dan hnuai ziang a ti, ka hmel hmutu tu nan thi ding a ti ruah, Pathian kurang in rung dingin an hnenah thu sim sehla an thih thluh ding ruangah mipi hnen ih theihter a duhmi kha Pathian in profet hna sungah a sim ih profet in Pathian thu kha a fehpi ih puithiam cu Pathian lam hoi in a din lai ah mipi aiawh in Pathian hmai ding, profet pawl cu Pathian aiawh in Pathian ih theihter a duhmi kha Pathian aiawh in zo hmai an ding? Mipi hmai ah. Kan fiang thei maw? Puithiam cu zo aiawh? Mipi aiawh in zo hmai ah? Profet te Pathian aiawh in zo hmai ah? Minung hmai ah. Curuangah Israel mipi in profet diktak rengreng ih kaisuakmi thu cu zo ih kaisuak vekin an ngai? Pathian kaisuak vek rori an rak ngai, ngai khal a rak ṭul khai lai ah Pathian ih thlah vekin an rak sim. Thu a simtermi curuangah profet diktak rengreng in thu an rel tikah Israel pawl ngai hnik uh, Bawipa Jehovah in hiti in a ti, Bawipa cun cuti in a lo ti, ti ringring si an ṭong. Anmah kha khan ziang la Bawipa in cuti in a ti timi cun ziang a langter? Ka relmi thu hi ka phuah cop men a si lo, Bawipa ih hnen ih ka donmi thu ho ka lo sim, an ti ringring duhnak a si. Asile puithiam hna maw profet hna ha thupi deuh? A thupi deuh cuang um maw? Um lo, a bang rep thluhmi a si. Siangpahrang cun ziang an kai? Rampi uknak lam thu, daite rampi a feh theinak dingah hi pathum hi Israel pawl in thukam hlun ah siangpahrang, puithiam, profet ti hi an rak nei ringring kan zaten kan theih thluh kha. Cui pathum hna kha thukam thar a rung kim tikah, thukam hlun ahcun siangpahrang a dang ten, profet a dang ten, puithiam dang ten, siangpahrang le puithiam, profet ti vek kha mi pakhat in a kep thluh thei lo. Mi dangdang kha Pathian a rak ruat. Thukam thar a rung thlen tikah khai hna hmuahhmuah kha Bawipa Jesuh Khrih ah a zaten a famkim thluh. Mi pakhat Jesuh ih parah a famkim thluh. Cumi cu profet hna a ṭuan ih, puithiam hna khal a ṭuan ih, siangpahrang ding khal a si Jesuh kha. Ziang himi pathum ah Jesuh in ziang a ṭuan hmaisa bik, siangpahrang maw a si hmaisa bik, puithiam maw, profet? Profet. Ha? Lamte? Puithiam. A lian. Na rin hmang tal vun rel aw. Zoh awla, puithiam hnaṭuan le profet hnaṭuan, siangpahrang hnaṭuan cu ka lo sim zo ih, cumi si khan nanmahte vun tungtat mai uhla, Jesuh hin himi pathum hi amah lawngin thukam thar ahcun amai par kim thluh ngaingai cun thukam hlun ih an rak hmanmi kha a thlam men a si. A taktak cu Jesuh Khrih ih par ih thil thleng dingmi an rak ummi annih ahcun siangpahrang taktak, puithiam taktak, profet taktak si. Jesuh ahcun amah pakhat lawngah a hna pathum hi a kim thluh, midang ih sawn theih a si lo. Khai hna pathum lakah Jesuh in khuimi hna ha a ṭuan hmaisa bik? Himi hna hi minung ih rung cang loin ṭuan a ngah maw? A ngah maw? Ngah lo. Curuangah hi hna poimawh tukmi pathum ṭuan suak dingin Jesuh kha minung ih a rung can ta tengteng a ṭul. Profet cun ziang an tuah kan ti? Pathian ih phuanter a duhmi phuangsuaktu an si. Pathian aiawh in zo hmaiah an ding? Minung hmaiah kha. Puithiam cu mipi aiawh in Pathian hmaiah an ding kan ti zo kha. Asile vun zoh thla uh, a fiang lutuk lawmam, cutin khal ih ti ngaihna um lo, cu ngaihna um lo. Jesuh in himi pathum ah khuimi a ṭuan hmaisa bik? Nan vun thei. Cuti te nan thei khin maw? Thuzir a nom dan cu mak ho khaw. Fiang hnai lo, fiang nan ti hmanah khin lungawi thotho si lawm. Ke. Asile profet hna hi khuitawk ihsin khuitawk tiang a ṭuan, a ṭuan leh ding maw, a ṭuan zo? A ṭuan zo a si ahcun khuitawk ihsin a thok si pei profet hna hi Jesuh in. Ha, vun ṭuat mai uhla. Yang. A suah ihsin a thih hlan dik. Bethlehem ih a rung suah ihsin cross a thih hlan sung pohpoh kha ziang ha a hnapi bik? Pa Pathian ih sinak pholang, Pathian ih milai hnen ih theihter a duhmi thu hmuahhmuah phuansuah kha si. Jesuh leipar ih rong a bawl lai ah Pathian in profet dang zohman a thlah nawn lo. Ziang ruangah? Thukam hlun ahcun zoh uhla, Israel saklam ah profet dang an um lai, thlanglam khalah a thlah, voi le khat ah ram khat ah profet pathum pali tla an rak um mai, a ṭul dan in. Sinain Jesuh leipar ih um lai ahcun Baibal siar rero sehla, Pathian in profet dang pakhat hman a thlah nawn lo. Ziang ruangah si pei? Jesuh Khrih kha ring tak ti le. Jeremiah pa ziang ruangah si na zum? Ziang ruangah Jesuh leipar ih a tlanlen lai ah khan profet dang Pathian in thlah lo si pei? Engvangin nge Isua khawvela a len lai khan zawlnei dang Pathian in khawvela a tirh lo? Isua ah Pathian thil ti duh zongzong a famkim thlap. A laklawh, amah lawng cun a famkim tawk lo, midang ih bawm a ṭul ti a um maw? Um lo. Pathian ih theihter a duhmi hmuahhmuah milai hnenah a phuang, a theihter. Curuangah profet hna cu Jesuh in a thleh zo maw, a ṭuan rero lai? Kan zaten thleh zo, ṭha tuk. Puithiam hna teh a ṭuan leh ding maw, a ṭuan rero lai? Ke, ka lo sut thlang ding. Ka pa, an sualnak ngaidam aw, ziang ka tuah ti an thei lo ti khi profet dinhmun ih thlacamnak maw, puithiam dinhmun ih thlacam? Aw, nan thei tuk thlang. Puithiam thinglamtah par a thih ihsin puithiam hna ṭuan ih tu ah teh ziang a tuah? Siangpahrang maw si puithiam? Ziangtik tiang puithiam hna ṭuan ding? Mithiang lawr tiang, zumtu in laksoh tiang kha Jesuh in Pai hmaiah tu khalah thla in camsak ringring in Pai vorhlam ah kan hrangah raithawinak ah thla in camsak ringring in a nung tiah Baibal ah kan hmu. Tu hi puithiam hna a ṭuan rero caan a si. Ziangtikah siangpahrang a ṭuan ding? Ka lo sut ding. Tu hi Jesuh hi siangpahrang a si maw? Siangpahrang tokham ah to maw? To lo. Ziang tokham ah to? Thuṭhennak ah si lo maw? Si lo. Ziang tokham ah? Zaangfahnak. Zaangfahnak tokham timi te hi a mawi ka ti tuk ai. Bible hin a sak thiam lutuk. Zaangfahnak tokham. Jesuh hi zaangfahnak tokham ah a to nain a ringring in zaangfahnak tokham ah a to ringring lo ding, ni neta lam ah cun thuṭhennak tokham ah a to leh ding. Thuṭhennak tokham ih a to ni ah cun mi hi an tuah, an ṭuan, an si dan vek cia in thu a ṭhen ding. Zaangfahnak tokham ih a to lai cun kan si dan zoh loin, kan tuahmi zoh loin, zaangfahnak in in zoh, in thlir ih amah pantu pohpoh cu ziangvek misual khal a ṭaang ah Jesuh in a pom. Sinain zaangfahnak tokham ah a to ringring lo ding. Nikhat ni ah cun siangpahrang hna khal Jesuh in a ṭuan leh vengveng ding. Cumi cu a kim theinak dingah Jesuh hi minung ih a rung can a ṭulnak a si. A si ahcun puithiam dang kan ṭul nawn maw? Sual thlahsaktu ding Jesuh lo midang kan ṭul maw? Cuvek hmang lai an um le ziang tinak? Thukam thar an thleng hrih maw, thleng hrih lo? Thukam hlun ah an ceng lai maw? Ceng lai tinak si. Cu si ahcun Jesuh lo profet dangte kan ṭul maw? Ṭul lo. Puithiam kan ṭul nawn lo vekin profet khal kan ṭul nawn lo. Profet cu kan ṭul lai kan ti len Jesuh lo puithiam dang khal kan ṭul lai ti a cang thluh ding. Kan fiang maw? Tulai minung tampi in profet, profet an ti, ai, ai, ai. A hleice in election zongah profet an duh, an duh cuang. Nai ngan zi tama he khat in len pan pai ngaingai, paisa tampipi tla an pek ih, tu cu kei tla ka ṭuan kei maw ka ti rero. Ziangah Pathian in tuini ah zawlnei a thlah nawn lo? Bible. Bible hin um cia thu a ngan maw? Liam zomi thu a ngan maw? Kan zaten um rero laimi boruak te Bible ah kan hmu maw? Hmailam ih a ra thleng ding hell thu, van thu, Jesuh ih rat sal le mithiang lawr dan ding le misual pawl par ih thu a ṭhen ding, zumtu pawl par ih laksawng thu a ṭhen ding pawl, Satan ih hmailam ih a tuar dan ding pawl, um dan ding pawl hi Bible ah kan theih ṭul zat in ngansak maw? Ngansak. Curuangah thaisun tipsun ah nan inn a kang ding ti ve. Theih tluai mai, tlai mai rero ṭulnak um lo. A lian na lungkim lo maw? Na theihmi an um deuh lam ha. Ra, thla ka lo camsak ding. Hallelujah, Bawipa. 20,000, 20,000, 20,000, 20,000, 20,000. 50, 50, 50, 50, 50, 50. Amen. Ziang so 50 na ti duhsan, na salmi 50 kha ziang so ti? Ka thei ve lo, Pathian in ka ka in a run langter. A ziang khal a si, 50,000 nan innsang nan pek a ṭul tinak si ding. Cule kha kha thutak thei lo pawl cun ngaingai ah an nei. Pek lo pang cun ziang an phang? Tlaksiat, dam lo maw? An innsang par ih ziang thleng ding? Siatnak thleng ding vekin an phang maw? Phang. A cuvek te bum thei te an rak um maw? Pathian thutak thei lo hi cu maw poi tuk. Pathian thutak thei cu khavek in bum zawng le 50,000, 50,000 ti le nangmah sawn kha ting khat, ting khat, ting khat pek, ting khat, ting khat, ting khat, ting khat, ti daih ding kha si. Amah lawngte, cumi a malte vun sim ka duhmi cu, kha khavek kha na tuk ih ti kan fehpi tikah hrekkhat in thu in sumi cu, a si le sayapa, tuini ah mi piangthar pakhat a piangthar ih Pathian ṭihza tein Pathian thu a ron ngetngo ih nun thianghlim te ih a feh ngetngo mi khi Pathian in hi Bible ca ṭongfang tengteng lo hin teh a be thei maw? tiah thu in sut ṭheu. Ṭhimnak ah nupi pasal thu ah fala tlangval dinhmun in Pathian hnenah thla na cam. Khikhi Bawipa ih rem ti a si kei maw ti te na ti ngei maw? A nang ih nupi le kei ih nupi le pasal tiang cumi bung cang ah ti bia khal le a zate na rak um thluh lo. Khavek dinhmun ah khan teh Pathian in kan thinlung vek ah hin duhmi theihter caan in nei maw? Nei lutuk. Nei lutuk, a um thei lutuk. Keimah khal in voi tampi ka tong ṭheu. Amah lawngte a poi zetmi cu tu lai in ti profet pawl cu Bible kau dah lo le Bible ah ṭhum aw ta hmaisa loin tlangpar vek ah thlacam ta rori an tum ih khiti awpi Pathian thu theih an tum tikah ziang a suak? An thinlung ih ra puak suak phurnak pohpoh kha Zawi aw ah, Pathian aw ah an nei pang khami kha si. A lem a ṭuh a um ih ruangah Thlarau Thianghlim ih kaihhruainak a sit a um lo a si lo, a um lutuk. Tetti ka lo khan ding. Tuiṭum kan sungkua, virus hi nasa tak in nuai ṭum ah hin thla ka cam, Bawipa, ziang Bible cang le ziang thu mang in ha in biak ding tiah thla ka cam ih, asinain ziang cu ka thei cuang lo. Hmansehla, hmansehla, zingkhat cu ka nu in, ka nu hi cathiam lo te si ko, asinain thlacam ngaingai ve mi a si, ka nu a si ruang ka porh men si lo. Zingtin, zingah tho ih, ihkhun tiang tiah khukbil ngiar ih thlacam ringring mi a si. Cumi hi ka hnangamnak khal a si. Amah tawkin Pathian ṭihnak khal a nei. Bible siar thiam le Pathian thu thei cu a si lo. Sinain Pathian ṭihnak te nei mi a si. Cutawkah kan nat ṭum ah ka nu in timi cu, mizan cu ka mang a bang ti, ziangha ka nu ti. Ka ihthat vek tin ka thei si, ihthat vek le ka si lo vek hin ka um lai ah ka thinlung ah hiti aw ih run biatu cu si lo nain aw tluk ih fiang rori in ka thei ti. Ziang sawn a thei ti. Tuiṭum natnak ih si cun nan sungkua zohman nan thi lo ding ho khaw ti khi aw ka vun theih ve te cun ka sungkua hi hnangamnak le lungawinak hlir ka khat ho khaw ti. Khavek kha um thei lutuk. Asinain a ringring in khavek a va thil ri tinak si cuang lo. Ka vun rel duhmi cu mi in Pathian ṭihzah tein a nung ih, Pathian thu a ron ih, Pathian duhdan te, Pathian mithmai hawl ngeungau te ih a um ahcun, Bawipa, ka khualtlawn tum hi na rem ti si maw? Ka feh tummi hi na rem ti si maw? Ka thil ti tummi hi rem na ti dan a si maw? A si lo le nangmah in i hmuhter aw, a si khal len fiang tein i theihter aw ti thu a ron ngeungau tikah Pathian in a nunnak ah tuisun ni ah thu in sim thei lutuk lai. Amah lawngte thinlung ih phurnak men kha Pathian aw ih ruah pang lo kha olte, na thinlung ih phurnak men le ziangtin saw Pathian aw cu ka thleidan thiam ding ti kha thusuhnak um thei maw? Aw. Thinlung ih phurnak men a si pang len hitin thla cam aw. Bawipa, himi thil rung thlengmi hi ka thinlung ih phurnak men a si le i hlon kiang sak lo lio. Thlarau Thianghlim hnen ih ra a si len ka nunnak ah hin nasa sinsin in alhter deuhdeuh aw ti thlacamnak khal in Pathian in mi a kaihruai thei. Himi hi poimawh ngaingai. Hi cu Bible tlawng vek ih zir awk thei khal a si lo. Mahte Pathian karlak ih zirmi thil a si tikah a sunglawi tukmi a si. Curuangah mi in Pathian in a duhnak i theihter ti na zong kha zum thluh ding a um lo nain Pathian aw ka thei timi an nungdan ihsin Pathian thutak kai ngah le Pathian thu vekte kekar ngeungau, Pathian ṭihzahnak a nei ih Pathian pawltu taktak nunnak ah cuvek thil a ummi hi zum lo thluh theih men hi a si lamlam cuang lo ti hi kan thei ding ka duh. Lehlam ah ka au tuk ih kan uar tuk ih khuasia hnaṭuan tiang le kanmah ih phurnak tiang khal Pathian aw vek ih rak lak luh pang a ol tet lai ah lehlam ah kan extreme le lutuknak ruang ih Thlarau Thianghlim aw khal theithiam nawn lo ih hnawl pang hi a ol lala. Cumi hi poimawh ngaingai si ti hi sim ka duh nasa. Keimah khal ka nunnak ah tetti khan ding tampi ka nei, cuvek tete Pathian ih in ziang loternak hi. Sinain zawlnei rong a si cuang lo, a ringring khal a si lo. Pathian in ṭul a ti caan te ah kan nun ah, aw, hi thil hi cu Pathian ih duhnak rori a si, hi cu Pathian ih duhmi a si lo a si hi timi theihnak hi fiangten Bawipa in mi a neiter ṭheu. Ziangahtile thukam hlun san bangin sun ah mero, zan ah meisa, profet a thlah nawn lo nain cencilhtu Thlarau Thianghlim hi in bia thei a si. Thlarau Thianghlim timutmi um men hlah khaw, a ṭong thei maw? Thlarau Thianghlim a ṭong thei maw? Thu a rel thei maw? Mi a hruai thei maw? Mi a zirh thei maw? A hmuahhmui ve, a sawt um maw si ding? A pin deuh si ka ti, kan thil hman tam deuh in ziang khal a si len. Himi te hi a poimawh zetmi a si. Cun Thlarau Thianghlim rengreng in a lo biak le na sunglam thlarau in a lo be hmaisa ding, na hngawng vek maw, na ke tha vek in maw, a lo dir dah lo ding. Kepi tai khi lamah, kha vek i dirtu na nei ahcun kha kha cu vanlam rami thlarau si loin thlarau dang a si ti kha thei mai a ṭul. Cule ziangtik hmanah vanlam i a rami Thlarau Thianghlim mi a kaihhruai tikah Baibal thawi kal aw in, a kal aw zawng in mi a hruai dah lo. Ziangahtile amai thawkkhummi, Thlarau Thianghlim i thawkkhummi thu a si tikah a thawkkhumtu Thlarau Thianghlim lala in a thawkkhummi thu a run kan ti ve. Ṭhimnak ah khua pakhat ah evangelist pakhat in fala pakhat uarmi a nei. Pathian Thlarau in nangmah hi ka nupi dingah a lo ti, na duh lo i in neih duh lo si le nan sungkua parah siatnak a thleng ding, a ti. Cu siatnak thlen len phang khai fala nun le a duh in a duh thei thlurthlo lo kha evangelist kha. Pathian Thlarau in nangmah hi ka nupi ding i pekmi na si, i el lo ding, i el le ti tlat fawn. A nu le pa in ka nu le ka pa ka nei lo ding, ka duh lamlam lo a ti. Na nei lo cun kan innsang ah siatnak thleng ding sisi. A duh le thleng seh, ka duh lo rori sisi. Pathian Thlarau in nangmah hi ka nupi dingah i ti, ti. Khak vek khate a hmaan kei maw? Ziang. Cuti a hmaan lo ti maimai theih ding sawm. Hmaan sehla cu nunau in duh kei cu. A dik. Mary hnenah vancungmi a rung lang i Pathian a fial i nau a pai tikah Joseph thawi an ham awk lai si. Mai hammi fala mah thawn um tlang riai lo i naupai cu zoipai fa pom rem thei ke. Den that lai kan nuam ding, miten um hi tluk miten um an rak si kan ti thluh ding. Asinain Mary in maw Joseph zaangfah tein i theithiam aw. Vun ṭheh lawlaw seh cu lo le. Laimi cu hi kan si ringring. Ha, kan zoh ding. Mary khan Joseph i iai aw hlah maw, Thiang Thlarau fa ho ka pai, va tiin va phisin rero khal sehla. Ṭong tam aw hlah, tuini tiangah Thiang Thlarau fa pai ti khan um dah lo i bum tum aw hlah, ti daih ding. Asinain Pathian thu el aw, na thu vekin ka parah thleng ko seh. Mary in a vun ti ve ten, himi hi malte rel ta ka duh. I thuang zel in ni rawh seh ti hi ol tak a si sal cu. Asinain khai laifang i Mary background kan zoh tikah cun thil ol a si lo zia. Mai duh tukmi tlangval nei ding i hammi a nei zo. Cumi lai Cungnung bik thil ti theinak an lo hliah khun nau na pai ding vun ti cu el aw ti cun a pai thlang ding. A pai tikah cun a duh bikmi pa in, keimah thawi um tlang lo in nau a pai cu zo vek mipa ha thupte rak duh ding hi nung hi ti dungtun verver ding si. A pahnihnak ah an society in pumpi le holha thawn vak luai lo sehla, a pasal neih lai kan thei ul lo. A ning hman zak law nan ti kei, khawtlang hmuahhmuah in an kut zung an sawh ding. Fala pawl ralring au. Tuin a tlangval lo duh zettu vek hi Pathian thu thei hnai lo, Pathian thei hnai lo, na kurpi cu a co kha a tawpnak le maw? Mi hi ti timi ah fan a theih hau kho. Rualpi lak hman i suak ngam nawn lo tiang si a thei. Nun hi uluk a ṭul a hlei cen nunau hrangah tla cun ralrin tuk a ṭul hau kho. Khakha hlawh ding a si, Mary in. Cun cu bek bakah cu lawng a si lo. Hi vek kan khawtlang i miten um um cu rau lungtum in deng that kung ti lungtum tiang i den that tiang dinhmun a thleng theimi a si. Cumi pawl hmuahhmuah i Mary in a thei lo a si lo. Amen ka ti ahcun ka parah cu vek pawl hmuah a thleng ding. Ka duh bikmi pa ka sung ding. Khawtlang in in hmusual ding. Lungtum tiang i den that ka si thei miphun re. Timualphotu, khawtlang timualphotu tiah in deng that men thei. Cu pawl hmuahhmuah Mary in a ruat ih a thei thluh hokhaw. Cucing cun hokhaw si ko seh a ti. Curuangah ka rel duhmi cu Jesuh Khrih rundamnak zumnak in kan co a dik, asinain cui zumnak kan ti ka zum ti satliah men si hnakkhaw. Jesuh Khrih parih ṭhum aw ding hin thil tampi dungtun ṭulmi a um hokhaw. Laimi tampi an pianthar thei ngaingai lo hi ziang ruangah? Tuizing ah saya pakhat in ca ngan ih tulai piangthar cu ṭakha tung an tam tuk a ti. Ṭakha tung cu nan thei maw? Ziang tinak? Voikhat hman ih hlon maw? Disposable. Siring vek tla khi hlon hluahhlo. Ziang ruangah? Zianghman tlansanmi nei cuang lo ih vancung kai kan duh maw? Hitawk ih thammi hmuahhmuah thlah cuang lo. Thih le van kai thotho si. A ziangte hman Jesuh thawi a kal awmi thil pohpoh thlah cuang si lo, kai ṭengṭi si. Hi lamah Jesuh, hi lamah dai duhmi pom ṭiaiṭiai cing ih Bawipa ih dungthlun kan tum. Cuvek a ngah lo. Curuangah Mary thil awl a si lo. Asinain ka vun rel duhmi cu Pathian thu kha thupi ah ret sawn in si ko seh a vun ti cun nau vun pai ngaingai. Joseph khal in bansan a tum. Asinain Mary in va phisin in ka rel zo kha, maw Joseph, i iai aw hlah, himi Thiang Thlarau fa hokhaw ka pai, zoi mipa hnen hman a si lo hokhaw tiin va rel rero khal sehla, Joseph in a zum lo lawlaw in za let khan ke. Curuangah anih phisin ṭul loin Pathian in Joseph hnenah a rung phuang, Joseph, na nupi hual Mary khi a neih ṭi aw hlah maw? A nau paimi Thiang Thlarau lak ih ta a si, tiah amah Pathian lala in a phisin maw? Phisin. Cuvekin ka vun rel duhmi cu, khatla kha nangmah hi ka nupi dingah Thlarau Thianghlim in lo timi na si, a ti. Si ngaingai Thiang Thlarau fialmi sehla khanu ih thinlung khalah khapa pomremnak le duhnak a um tengteng ding, a tui duh thei fawn lomi timi kha cu kap khat lawng in phuang aw, kap khat lamah hmuah phuang aw lo ti ve. Mak ngaingai, tulai thlarau hi khua pakhat ah len profet nupa, nunau le mipa an um. An profet pan a vung ih an profet nu ih hnenah, Pathian in nan pahnih i tlang au in ti hokhaw vang ti. An profet nu na ngaih lo tuk ih, tui na rung thlen hlan te ciah kha kei tla Pathian in rak sim, a rung kei rung lo bum tum ding hokhaw i rak ti a ti. Cuvek mai mai hin duhduh ih Pathian hi sawkkual a theih lo. Ai, ziasaw na ṭong nawn lo, na dang a nam a si. Pathian in fialmi ka ti lo ruang ka ṭong thei nawn lo. Pathian in ka dang i hmehsak ti. Kan Pathian cu maw Saddam Hussein vek a si lo. Na hmuhmi an um a si nute cu vek. Um e. Curuangah Jesuh Khrih ah profet hna kim, puithiam hna kim, siangpahrang hna cu, profet hna cu a ṭheh zo maw? Tu hi ziang a tuah? Puithiam dinhmun in a um. Ziang tikah siangpahrang si ding? Tu hi si rero zo maw? Si lo maw? Jesuh cu ziang tik lai khalah siangpahrang si ko lo maw? Bawi bik, Bawipa in khum seh kan ti. Siangpahrang lak ih siangpahrang, bawi hmuahhmuah lak ih bawi bik kan ti rero si. Siangpahrang si lo maw? David kha siangpahrang dingah hriakthih a si maw? Hriakthih a si ni ihsin siangpahrang tokham ah a to maw? Hriakthih a si ni in ziang sinak a nei? Siangpahrang si theinak cu a nei nain a hriakthih ngaingai le siangpahrang tokham taktak ih a to karlak cu a hla maw? Cuvekin Jesuh ih siangpahrang sinak cu a duh le a nei zo maw? Asinain tuah siangpahrang tokham ah a to hrih maw? To hrih lo. Hi hna pathum hi Jesuh Khrih a kimnak dingah minung ah canta tengteng a ṭul. Curuangah minung ah cang lo in van ih Pathian a sinak men ihsin hi hna pawl hi amah ah a kim thei lo a si. Ke. An zoh pei. Thuthang ṭha. Thuthang ṭha ih hrampi. Pante, Thuthang ṭha ih hrampi cu ziang a si? Na thei ah cun aw, thil ka lo do men thei. Thuthang ṭha ih a hrampi, the foundation of the gospel. Sila cucu a rah suah a si, na rel, a hram kha si ka rel. Korin kuat khat kan siar pei uh. Kuat khat Korin bung 15, cang 1 ihsin cang 4 tiang kan hun siar ke, zaangfah ten. Tuihlan ah u le nau tla, nan hnenih ka rak lo sim zomi, nan rak cosan zomi le nan dim, nan rak cosan, nan rak cosan zomi le nan dinnak khal a simi Thuthang ṭha cu nan hnenah, nan dinnak khal a simi, nan dinnak khal a simi Thuthang ṭha cu nan hnenah ka lo hmuhter. Nan hnenih ka lo simmi kha a lak men ih zum loin nan cin ringring a si ahcun, cumi ihsin rundam in nan um a si. Ziangahtile a hmaisa bik ah keimah khal ih ka comi cu nan hnenah ka rak lo sim. Malte na aw khanah tiangah ka duh zetmi cu Paul in a hmaisa bik ah ziang a ti, keimah khal ih ka co zomi cu nan hnenah ka rak lo sim a ti. Paul in Thuthang ṭha a simmi rundamnak thu hi thuanthu men in a sim a si lo. Ziangha a sim? Amah kurang ih, amah kurang ih a comi a va sunglawi em. Tuini ah minung tampi in Thuthang ṭha an sim nain a simtu anmah lala hman an co lomi mi pek an tum maw? Tum ṭheu, a ngah lo. Paul cun keimah rori ka rak comi kha ka lo sim a si. Curuangah Thuthang ṭha simtu ding cun ziang a ṭul hmaisa a lian? Khai Baibal cang vekin Thuthang ṭha sim thei ding cun ziang a ṭul hmaisa? Mah ih neih hmaisa, mah ih co a ṭul. Piter in ziang a ti? Zianghman sui le ngun lo pek ding ka nei lo, asinain ka neih sun, ka neihmi Nazareth Jesuh hmin in a ti. Jesuh hmin in a ti men lo, ka neihmi a vun timi te kha a sunglawi tuk. Curuangah mah ih neih lomi mi pek a thei lo. Taksa dan khalah thlarau lam dan le phei a tla cun mah ih neih lomi mi pek a ngah lo lawlaw. Kha kan vun ngai bet ding, nute vun pek hen, na rak colh hruai hi men. Cathianghlim vekin kan sualnak pawl ruangah Khrih cu a thi. Cun phum in a um ih a ni thumnak ah Cathianghlim vekin a tho sal. Khrih cu kan sualnak ruangah, ziang a ti, Cathianghlim sim vekin kan sualnak ruangah a thi, cun te an phum, Cathianghlim sim vekin ni thum ni ah tho sal. Curuangah Thuthang ṭha ih foundation a ṭhumawknak hrampi cu Khrih misual hrangih thihnak, phumnak le thawhsalnak. Himi Thuthang ṭha hi biaknak dangin an nei ban lomi Thuthang ṭha cu si. Biaknak dangin ziang an nei, zuam uh, ṭha uh, felten biaknak lamah ṭan la uh, thil sual tuah hlah uh ti cu an nei ve nain thihnak, phumnak le thihnak le thawhsalnak thu hi an nei ve lo le. Lamzak an zoh tak aw. Falam khawm awk ka huat bikmi pakhat cu mah hman fa nei thei hnai lo ih naute ter ciammam, umter ngai na le um paih fawn lo. Mi hlothlau um dan ho khaw. Biakinn sung ih naute ter hmang tuk Fala ti vek hi. Nu le an nei, an nu le an buaipi a tawk zo. Thu ngai lai ve hi ti vek hi. Mi hlothlau um dan. A dik maw? A dik kem? tik hman nan ti ngam lo. Tlau hai, thungai ho kho. Cun zo khawm awk tinte ih mino fala khal dunglam pan hruan hro ringring minung ziangtik hmanah kohhran hrang ih hman tlak an um dah lo. Fala pakhat, mino pakhat khawm tlai piangpiang ringring. Cu hman hi mi an to hlan sak rero ti theih hnu khal ih ti vek ih leng ih phone tham kual ta rero ih lut duh lo li lo. Rung luh khal ih paih lo ti fahran hran ih. Fala hmelsia ai in Pathian hai lo fala khi zoh an paih um lo. Tulai cu maw, hi tleirawl tete hi hno ko pianthar a ol. Culam ih kum 15, 16, 17 hrawng an hung si ti te cun an le tuk zo. Nu le pa ih an thuhla kan vun theih tla hi cun maw, ka tarap ho khon rak si tlangpi thun. Thungai. Cule mai fate thu cu zohman in mi in sim khalen kan zum siang lo. Pastor pakhat in a fapate in rak thluntu cu a thi zo, kum no tein zu in a thi. He, siapa ziang kha lo len ka rak zum sual tuk ih ka fapa hi ka hmaiah le ti kher khi tein a um. Mi in baituah ka zirter ih mi in na fapa khi a inn phah hmang e in ti a zum hin ka zum siang lo tuk. Nain ṭum khat cu khat ih rei tuk rak in na nana cu nam hmeng hmeng in a ra tlung ih ziangtin ha zu na in maw si ka ti. Cucun kan pa fa kan kawk aw thok cu si mai a ti. Nain a rak rei tuk zo ka neh nawn lo ti ngaihnak um lo a ti. Fala pawl ka lo sim ding. Nunau hrangah kum 20 le kum 24 karlak hi pasal neihnak dingah taksa dan khalah a tawk ciah. Kum 18, 17, 16 ti vek men in tlangval neih kha tum aw hlah uh, dau ṭhat si hlah khaw, at hau khaw. Mualphonak men. Saṭal khal a si lo. San ti luan ti aw hlah, a lo fen kei na hak ding. Thungai hau khaw. A cu hman ih piangthar lo tlangval, a vai tlangval ti vek, Khristian hman si lo. Mai miphun hman si lo ti vek. Ai, ka lo sim ding. Na miphun lo hin maw rei hi an lo kol paih ngaingai cuang lo ding. An duhzat na par ih an ngah hi cun maw, zianghman an lo let in a ṭah curco khale an ziang poi ding a siang lo. An za si men ding. Thungai hau khaw. Mino tla kan um ruangah ka vun sim ding. Nupi pasal hawlnak khalah ralrin zet a ṭulmi a um. Mirang cun CB an ti ih CB pali an pek. Hihi Bible thaw khal in a pial aw lo zet ka ti. A pakhatnak ah cun common background an ti. Background a bang aw deuhmi hi innsang tin ah hawl thiam a ṭul. Duhdawtnak a thupi kan ti nain background bang aw lo, zinci hmuh bang aw lo lutuk vek nei awk hi maw? Rei ngaingai rem awk a theih lo. Ei duh zawng a dang, fen duh zawng a dang, kan lu hmuh zi a rak dang. Ka rualpa Rengkun ah tuiṭum Covid in in thihsan sak pei, Paul Ki Chang kan ti. Mirang thawn an nei aw ih, dan bang aw lo tuk nei awk cu maw? Buai a tam tuk, a chi lo a ti. An Mirang zia le kan Lai zia kha bang aw lo tuk. Ṭhimnak ah Laimi cu sim cia lo tla khan mikhual vek a tom in rung thleng an um, rawl kan hun suan, kanmai ei ding hman kha nan nih nan rong ei hmaisa uh tla kan vun ti, khati te nih cu kha vek rung thleng. Zoso tawk rung thleng ding lo titu. Nan duh le hotel ah va thleng uh, ziah so sim cia lo pi nan run, rawl ka lo son thei lo, nanmah te nan duh duh hawl uh. Inn leng vek kha Laimi cu ka lo leng ding ti kha um cia lawn. Sorsia bangin nihlawh le kan ren lo em em ih Laimi cu sorset nihlawh ren lo an ti bangin Laimi cu nihlawh kan ren lo tuk ih mi inn vek kan va leng ih. duh dun. Kha vekin sim cia lo ra leng lom le, ziang nan poimaw ti. Poimaw kan nei lo, kan ra leng men, leng men ti ka lo topi man lo. Ka hnaṭuan ṭul tuk ti, hnaṭuannak khan. Kei le mi ka hmasawng tuk ih, hi vekin um awla kan Lai zi cu, hi vek nan si ruang kho Laimi nan ṭhanso thei lo. Hi vek in leng ka topi ringring in ziang tikah hna ka ṭuan nawn ding. Kha khal kha kanmah kan hua lo nan kan zin ci hmuh bang aw lo tuk kha kan buai ringring a ti. Cule a ni zin ci hmuh ka ngaih ve lonak cu zan kan vun it zik vek, ihkhun ah ti ka i zo vek kha bawngte le hi bawli vek thaw tlan thil lak duh vek le ti ni kan duar lo a ti. Kha ka tak chin he, ai, hi lak ka duh lo ka ti. A siang so poinak i ti. A poi lo in ka duh lo ka ti. Cule amah thawn neu hlanah khan pasal dang rak nei zo, an pa in thihsan mi a si, fanu fala pahnih a nei. Kei le Pathian thu then kaihruai ken ti rero lai ah, thla khat voi khat tal nai khalak va feh au a ti, amah na fial i paisa tla pek i fanu pahnih cu. Hi vek ti awla, Khristian hrangah ti si lo, an zalen ve ṭul si, a ti, a ti. Kha kha ziang dang sa kan hua si lo nan kan zin ci hmuh bang lo tuk khan in ti buai ringring a ti. Curuah ralrin a ṭul ngai hau kho. A cang thei tawk in zin ci hmuh bang aw deuh mi a pahnihnak ah common belief an ti. Himi tla cu a ṭul tuk, common belief timi cu biaknak zumnak bang aw mi. Nupi pasal dingah hin biaknak bang aw lo tla cu a ngah lo lawlaw. Khristian in Khristian lo ti vek a ngah lo lawlaw. Cun Khristian lak hmanah kan theih ding ka duhmi cu Khristian ti awmi ciocio hmanah peng parai lutuk khi an um cu kan theithiam mai ding. Peng parai lutuk khi si lo maw, Lianlian pa? Theithiam mai lo maw, peng parai deuh cu? Khristian ti awmi lak hmanah thauthe tawi, thauthe tawi pawl tla khi ti khi. Pakhat pan thauthe tawi a ti cu. Le khang thauthe tawi ti. A nauta tawk a si lo thil um dan ah. Ziang ruangah ti len minung cu a hleice in kan biaknak cio ah cun zokhal kan ṭang maw? Ṭang. Nupa karlak khalah biaknak bang lo tuk vek hi cu maw? Caan a hung rei cun duhdawtnak a thupi kan ti kung ko nain caan a hung rei ngaingai cun maw? A tom tawlhawt in ka thlun lawlaw ke na ti le thuhran. Ka duh khal ka duh le ka ti lawlaw mai ke na ti thei le cu thuhran. Cu lo i ka biaknak ka tlansan thei lo na ti ciangah cun a thok i sim bang aw lo mi kha cu hrial mai aw. Himi poimawh ngaingai. Cu lo le fate pahnih pathum neih hnu i ṭhen awk leh ding ngai cun sual lamah biaknak kha nan hmang leh kei ṭhen awknak dingah ṭihnung tuk. Baibal kha i duh lomi a si, common belief. A cang thei le piangthar cun piangthar mi, cu hmanah Pathian thutak theitu cun thutak thei ve mi kha hrilhthiam a ṭul. Mipa hrang khalah mipa hi biaknak lamah cun nui kaihhruai cop a tlangpi in kan si tikah mah hman i cak lo cia, thlarau lam i thlorthlau cia, ti ngaihnak um lo, nung fangfang, damṭawvak bang i, vokpi damṭawvak bang i thlarau lam i ti ngungnguai um rero cop te cing tla hi cun maw a bet a sa pai i a ngaihnak um lo, kanmah i thlarau lam in kaihhruai theitu ding hi a thupi. Cun nunau hrangah nan pasal hi kan at kan fim kha le nunau hrangah cun nan bawa hi nan pasal ho kan si. Tahṭhimnak ah Lai lam i lo thlo mi farah nute khal khi khuapi sung milian pa thawi an nei awk cun milian nu ah a zan i cang hngal mai. Pasal i sinak va ṭawmtu nan si. Curuangah ho khaw ralrin a ṭul. A mel a tuak, a ruangrai a tuak, a zei ti men kha tawk lo. Zei khal a thupi ve nain zei dan khalah a thianghlim le hlim lo a um. Hihi ka innsang dinpi dingah a tlak kem maw? Tuak hiauhiau si ziang nga khal le ṭuan paih lo. Ziang hmuahhmuah nui tawlrel ṭul, khuatlang i thil ti va ṭul duak len hmanh ṭhut ding khal, ai nang na va pok lo ding sam ti pa bik hi, khui keimah va ti keng ti um dah lo. Fate tla hin lungawi caan le boruak a tluan caan ah pa ai nu hi nui kiang um nuam an ti. Asinain innsang ah harsatnak le mangbangnak a vung thlen curco cun fate hin pa ho kho in hlam. Cuvek caan i rintlak lo lutuk pa. A ziang te man nui tilfial khal i a nu ta rori cangvai thluh ṭul. Ei ding a vung um lo duah deuh khal fale nu, lungngai hlah uh, Pathian khua in khansak mai ding. Na pa ka dam hnel ni ahcun ti kha um cuang hna. Nu biak na sungkhat pawl cawi ding na va hol lo ding sam ti deuh ringring. ti vek cu ti ngaihnak. Curuangah ralring uh, ralring uh, thlacamnak te thawn ka lo simmi nan run mang leh ding ho kho. Kan at khale mipa hi cu kan fim lem lo khalen, kan len lem lo khalen, rinsan tlak deuhmi a ṭul, nan theithiam mai ding. Mipa rinsan tlak lo lutuk, cathiam sang ti tengteng si lo. Ziang hmuahhmuah kan ti thei thluh ding a si lo. Khui, pasal taktak mer lo fangtu ti pa bik cangvaih vung ṭul caan khal i, ziang ti so kan ti ding. Mu thawn. Jesuh rinsan le Pathian rinsan khal si cuang hlah. Ei ding zianghman a um lo khal i, ihkhun par i voi pawt tlur tlawi, hnangam te kuak pak thei lai thotho pa ti vek cun ti ngaihnak um lo. Cuvek pawl thawi innsang din ai cun maw, a ciam a khan a biu ci ve luk zawh me kha. Thungai ho kho. Vante, na cek cek dan cu a va hmaan lo em maw, a hmaan tuk lam ha cauh cawn. Na lungkim lo maw ka relmi? Nang tla hi a lo hril fuh tuk cu Eden in. Pa ṭha lutuk, ṭha in ṭha tuah khal i poi ti cuang lo, i tuah, i tuah ti kha thei thiam lo, nui duh dawtnak te. Ṭha lutuk si. Common background, common belief, common brain. Kan tlawngkai zat a bang aw tengteng ding tinak si lo, sinain nupa thluak BA, pianpi BA can aw lo lutuk vek thlau aw tuk nan nei awk le maw? BA nei ṭha ṭha kha nan bang ding. Mi an ra leng tahṭhimnak ah ṭong lo ding vek pa na mi ti ti. Zianglo na mit khat in a men ti. A chiat pek khat e thei thei thiam lo. Thil ngaihtuah vovo maw, thluak rang lutuk. Nu pa in hiti te vun ti khal i thei thiam lo. Mi lak i thu rel le rel lo ding kha nu thei thiam lo. Mipa rual an um, inn leng khalah maw hiti leng menmen a um. A hleice i pa tong duh an um. Nu ra be duh i ra leng deuh tla khi innsang khalah um cu. Cuvek tla thei thiam lo i pa ra tong ding khal i thu ra relpi ding khal i nu kiang i rak to i dit dit ti. Mipa hman ṭong hlan i a sa te i mai rak kon te thluh speaker ṭuan thluh ringring ti vek. Maw, pa i cu khal i ti ti. Na mit a na maw si ti le? Maw, thluak can aw lo lutuk kan nei awk a si len ziang a suak thei. A fim fim kha na bang ding. Ai, a van hahthlak ṭhin ve aw na ti ngei. Na hah ringring ding. Curuangah tlawngkai zat a bang awk lo hmanah pianpi BA rual aw deuh tal hi hril thiam a poimawh ngaingai. Cule netabiknak cu hi cu a poimawh tuk lo nain a poimawh ve tho. Common beauty an ti. Nupa hmel ṭhat thlau lutuk. Sano ngun i hmuh ve te mithi dar vuak tla ka ti bangin. Maw, a ti ti ngaihnak um lo. Pa tuak viau viau. Hmel ṭha tuk tuak viau viau. Nu a si le Kawl phaya a chaw kai hrih lo mi bangin. Cuvek si bang cun ziang a thleng ding. A tuak deuhdeuh kha tuak loin thupte nan thik ringring kei, thinlung kaupi an nei lo tla cun a buaithlak. Zo cio khal pasal dingah, nupi dingah hmel ṭha kan duh thluh e, a ṭha ko, a sual hrannak um lo. Hmansehla, hmel ṭha zuan leh lutuk hi a tawpnak le mai thinharnak a suak thei ti kha kan theithiam a poimawh zet. Nu zei lutuk, hmel ṭha zei lutuk vek neih tla hi a ṭha viau nain an zeinak kha pasal par lawng si lo i a zo pohpoh par khal i va zei lutuk vek kha cu maw, pa in ai ka lo cum niam tuk ding ho ka ti. Ngam hrot hai lawn mah ngaingai cum ngam lawn an tonak kiang hrawng cum tuk dih kha a olte. Curuangah himi hi Mirang pawl in nupi pasal hawlnak an rak timi hi Bible thaw khal in a kal aw ciamam lo, a ṭha zet. Common background, common belief, common brain, common beauty an ti. Background, common Cumi te kha malte ka run lo khilai ta. Thupi bik cu mi piangthar hrangah Bible in ziang a ti, zumlotu thawn hngawngkol va tlang hlah uh a ti. Hihi a poimawh zet. Asile zumlotu thawn company pakhat ah hnaṭuan tlang a ngah maw? Motor pakhat, vanzam pakhat to tlang a ngah maw? Ngah e, hngawngkol bat timi cu ziang? Caw khi leilet dingah, cawhal kan ret tikah a hngawngkol hitin pakhat le pakhat hitin kan bat. Caw veve a si ahcun a kai aw. Caw le me kha pakhat lamah caw, khat lamah me ret sehla kan lei le cu ziangtin um ding? Leh ngaihnak a um lo, ziangah an ṭabu a rual aw lo, curuangah ringlotu nen rual lo takin hngawngkol bat cu a ti kha. Curuangah innsungsang dinnak ding khalah kan din vek ihsi hngawngkol bang aw lo lutuk. Hiti peng leilei cia piangtharmi in piangthar lo ti men hman si lo. Milem bia thaw vek tlai kan innsang kan din cun ti ngaihnak a um lo. Maw kan pa hi milem bia cu si nain i dawn cuang lo na ti ding nain na fale cu na hlo thotho ding. A tam sawn cu an fale tal an hlo ho kho. Curuangah himi te hi kan ralrin a ṭul, mino pawl kan theih a ṭul. Si lo maw, Juliet? Na thei thei maw? Ka simmi na lungkim maw? Cumi te hi tuihsun ah hin ka rel duh zet. Ziangahtile inn a hngehnak dingah cun ziang a ṭul tile a pek ihsin a foundation ṭha hngeh a ṭul. Innsang hngehnak ding khalah kan ram innsang a hnget thei lo lutuk ṭheumi hi ziang ruangah a si tile a hram kan uluk lo ruangah a si. Kan uluk lo ih voi hnih khat motor par vek ih hmuh aw le ton awk vek men ihsin kan ngaizawng aw lawk mai, thla khat hlanah kan nei aw hnga le kan thuhla man thei aw lawn innsang kan din lawk mai cu kan dungah ka hung so hlan ih tintan kan neinak kan hi thak zik. Kan saya pakhat capo paih ngaingai si, mah hi mi piat ta, capo khal si, cumi a relmi cu ngaingai si. Siapa, ti aw ti. Kei kan nu thawi kan nei aw zo, a min tla ka thei lo pi ti. Ziangtin maw cucu na ti? Ka pa na fala lenmi cu na nupi ding so so hi na ti. Phiksa an ngan zik ih rel ngaihnak ka thei lo, rak um hrih aw, ka va sut ta ding ka ti. Asinain tu tiang cu amah kha mi ṭha tuk a si, mi piat ta si men, mi ṭha tuk si, an nu kha le Pathian mi tuk a rak si, amah le Pathian mi tuk ve an si ruang khan piangthar veve an si, rak thei tuk lem lo an nei aw nain innsang cu ṭha takin tu tiang an din ih a zia lai famte piangthar veve an si tikah maw, a hmin tla ka thei lo pi, an duhkawhnak te lawng ka thei, ka pan. Cu vek ngah lo, duhkawhnak vekin phiksa an ngan dah lo. A hmin pum tla na thei ṭul, va sut aw ti, ka va sut ta. Direct ih amah sut le ka ngam deuh cia lo innsungkua pawl kha. Zok sawm pum kha ka ti. A turu thei lutuk. Cun kan siapa cu biakinn sung khalah mi an sawl aw, a thinlung lut zong si lo, dar dau da, va thiam em, ti tau. Sermon khal lungkim cun, si, khati rori ding, ti dunglam sin rak au vut mau, a nuam thei ngaingai. Voikhat tla cu Sia Thun Thun in, himi ramdang feh zomi Sia Thun Thun si lo, ka linu Sia Thun Thun khan, Mother's Day ah khan a sermon ih ni kha chairman ah na to. Nupi neih fuh lo hi cu maw, poi ngaingai ralrin a ṭul, damsung thawngthlak ho kho ti. Sia Thun ti sim lai ah mang bul a cawn lio so. Sia Thun, thawngthlak si lo, thawngthlak si lo, thi, thi. Tau ni si, thawngthlak si lo, thi, thi. Ru lo lo. Falam kiang ih crusade ka tuah tinte cun a kiang um nuam ka ti tuk ih ka cah deuh ringring ih tuiṭum kan tindan khal rung tel hramhram aw ka ti, rung tel ih a mi a ti nuam lutuk khikhi. Ani khi thuphan a per lo cu. Thuphan per a thiam lo thu dik tuk. Thudik tuk a relnak ah khin piat ta lawlaw. Cule mi aa le si cuang si lo khin kom nuam ngaingai si. A mak lawlaw. Thei lo pi, kan nu in min thei lo pi, kan nei awk tiang a ti. Ai, siapa cu, cu thu ngaingai maw ti. Sia, min thei lo pi, ka pa in thutsa kan ngan ding, ra. Nan nu ding cu zo som min ti. Duh ko na lawng ka thei, sim, cu vek nga lo. Va su taw. Ka va su ti, cu hnu lawng siam min ka thei a ti. Thuru au kho. Asinain an nu hi Pathian mi zet mi piangthar ṭha te rak si. Amah khal Pathian mi zet duhnung zet si tikah innsang nuam zet tu ni tiang an din i, duhnung ngaingai. Ka ti duhmi cu, cu vek tal thla cu mi Pathian mi tla an rak si zia. An sinak malte tal thei fiang ta lomi mawṭaw par vek i tong aw i, ka mi theihmi nei awl bik ka theihmi cu mawṭaw an to tlang i, an vun to tlang i, nang khui ah na um, cutawk ah nang te, zosan a hmin cu mi ti. An mawṭaw ṭum zik kha in thlun men awla kan neu men ke, ka lo thlun men lo ke ma ti. Thu ngaingai hau kho i, an min rel cu a ṭha lo, a phuah cop lo hau kho. Kha me khua hau men i innsang din tla cun thla khat hlan ah thla hnih hrawng man um tlang an ṭhen aw sal i, ṭhen awk lo ngaihnak kha lo um lo, vun ruat hau la. Fala pawl, curuangah ziangtluk in a duhmi a si hmanah kha vek tuk i innsang lo dinpi dingin lo sawm lawk mai le e lawk mai aw hna, malte tal vun hngat vun ti tam aw deuh aw. Culo le, le hnu le ai daite hnu ma thin heng caan le mawṭaw par i si ka lo hruai men mi na si kha ti vek kha a um thei hau ko thungai. Mipa hi mi lo lak kan tam tuk. Duh lai ah hmuah duh em em vek si, duh kuah ko cing i hrawng khi kan um cu. Ke, tuisun cu kan vun ti har awk phahnak dingah man lai ka vun sim, zan lam in rundamnak sungah kan lut ding. Tuisun hi zo in in do? Ta ve. Pa Khamte ti. Aw, si le, Pa Khamte in in do i, lungawi thu kan sim pei. Pathian Bawipa kan lungawi tuk. Tuisun tla nangmai thu zir dingin kan ra suak khawmmi na zaangfahnak ruangah a si. Cun tu ah kan taksa ṭulmi ei le in tla kan ei ding i, siang zet i rak petu Nini pate innsang hrangah thla kan camsak. An ṭuan an thamnak ah, thlarau lam thu ah, thinlung lamah, taksa ah, an innsang nunnak ah na kut cak hmuhter vivo awla. Cun hmangtu kan zate hrang khalah na thluasuah i in ti cak, in ti damtu ah cangter aw. Lungawi thu kan lo sim, Jesuh hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen.